Dzikra Maulidin Nabi, memperingati akan kelahiran Nabi Al-Mustafa wal Mujtaba Nabi Muhammad. Maka ka'dinto kamoljâ'ân bhâreng sè istimewa dâ' orèng Bujur. Bujur Tengnga. Bujur Tengnga ka'dinto kaulâ bân ajunan andi' kabanggaan mangkèn apa-napa? Karna kaulâ bân ajunan bisa memperingati, bisa ngagungngaghi atas kelahiran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâbuna Nabi Muhammad, Bapa', "Man 'azzama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Orèng sè ngagungngaghi atas kelahiran Nabi Muhammad, ka'dinto bâdâ jaminan dâri Nabi Muhammad, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Orèng ka'dinto paghi' bhâkal ngaollè syafaat, ngaollè pajung partolongan dâri Nabi Muhammad. È bâktona manossa ka'dinto sadhâjâ terlantar, manossa ampon ta' onèng bârâ', ta' onèng tèmor, manossa è bâkto ka'dinto bâdâ neng padang mahsyar, manossa akompol sadhâjâ laksana ponapa polèntè sè rapet sè ètalè'è. È bâkto ka'dinto bahkan manossa tasellem kalabân keringat, kalabân pellona abâ'na dhibi'. È ka'dinto dhâbuna Nabi Muhammad, "Kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sèngko' paghi' bhâkal nolongè dâ' ommat dhiyâ, dâ' orèng Bujur Tèmor, Bujur Bârâ', Bujur Tengnga khusussa, ghu'-lagghu' bhâkal ollè partolongan. Amin ya rabbal. Kaulâ ta' mellasa bân ajunan, Bapa'. Èngghi mon mangkèn kaulâ berdaya bân ajunan. Kaulâ bân ajunan ghi' sehat, punya kekuatan, punya jalan menjadi orang yang bahagia. Marghâna abâ' sadar, bisa ka bârâ' ka tèmor marghâna andi' kendaraan. Bahkan dân kaulâ bân ajunan sepuas mungkin berusaha untuk ngaollè pa-ponapa yang kita harapkan. Karena kaulâ bân ajunan andi' obâng, tapè keterlantaran manusia paghi' è ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mon ta' nyango syafaat dâri Nabi Muhammad. Kaulâ bân ajunan ta' parlona kaangghuy mahabbah, dâteng rasa cinta dâ' Nabi Muhammad, rasa rindu dâ' Nabi Muhammad, kodhu ongghu ta'at dâ' Rasulullah, nyarè jhâlân abâ' taqarrub dâ' ka Allah. "Aksarukum alayya shalatan aqrabu minni manzilatan yaumal qiyamah." Paghi' orèng-orèng sè salama odi' bâdâ è alam dhunnya bânnya' bersolawat dâ' Rasulullah. Odi' bersolawat, sèyang bersolawat, sibuk bersolawat, è parjhâlânan bersolawat, bâdâ pangajiân asolawat, santai abâ' asolawat, dhâbuna Nabi Muhammad, paghi' è akhèrat, "Aqrabu minni manzilatan yaumal qiyamah." Ternyata tang ommat dhiyâ tao-taona ta' terasa, orèng dâlem kesibukan, orèng è dâlem kabingungan kabbhi jârèya, orèng ghellâ' dhâddhi bâdâ aqrabu minni manzilatan yaumal qiyamah. Tao-taona orèng jârèya la bâri' tang seddi'ân ollè syafaat dâri sèngko'. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal. Amin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kaulâ bân ajunan mangkèn berapa kali sudah ketemu, akompol ampon berapa kali. Tapi alhamdulillah neng Bujur Tengnga ka'dinto, dhimèn kaulâ bâdâ acara haflatul ikhtibar. Insyaallah marabi ta' kalèp ka lao' ka'dinto. Ka lao' èngghi, Pak. Èngara dân kaulâ posang dâri alèng-lèng, alèng-lèng ghi' buru mangkèn posang. Dâ' ka emma nèka, Pak? Dâ' ka tèmor. Cè' pon dâ' ka adâ'. Dâ' ka adâ'. Aghellâ' è tengnga. Dân kaulâ marapa? Bâgi buru bâdâ kertek kapan la maso' akamper adâ'. Ya, ini gini, wah. Bapak ka sini gini, ta' apa-napa sè penting salamet. Amin ya rabbal. Ini dân kaulâ abâli dâ' Rasulullah, dân kaulâ ghi' ta' abahas haul. Kita alhamdulillah, Al-Karim Ibnil Karim, kita dâri Blumbungan, dâri Pamekasan, dâri Jengah-Tenga'an, kita mon rabu. Kiai Istiqom Idris bâdâ nyèram kaulâ bân ajunan kalabân èlmo. Amin ya rabbal. Lanjut lagi, lagi. Dân kaulâ bân ajunan, Bapak, malèngè bhântèngè motè perjuangan Rasulullah. Rasulullah ka'dinto pernah èdâtengngè, èrabui sèttong utusan. Langsung utusan ka'dinto kon-pakonna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah makon dâ' sèttong utusan, èngghi ka'dinto sè asmaèpon Malaèkat Jibril rabu dâ' Nabbhi Muhammad, èpakon bân Allah. Malaèkat Jibril mator dâ' Rasulullah, "Ya Muhammad, Rabbuka yuqri'uka salam wa yaqul." Pangèranna sampèyan Muhammad aparèng salam. Alhamdulillah. Malarat para rabu. Mon ta' kèng lakar èkacintaè bân Allah, ta' èkasennengngè sareng Allah, ta' èkarindhuwi bân Allah, ma' pang-ghâmpang sèttong salam dâri Allah sè èpadâpa' sareng Malaèkat Jibril. Muhammad, Allah aparèng salam mangkèn Muhammad. Dâ' ka sampèyan bâdâ tello' parminta'an Muhammad. Bâdâ tello' du'a Muhammad. Mon sampèyan pènta dâ' ka Allah, maskè sè tello' panèka Muhammad, langsung ètarèma. Alhamdulillah. Èpatabâr, bhâi. Bhârâng mon èpatabâr ka'dinto, maskè èparèngaghi asalkan pènta. Ponapan polè Allah lakar kasayanganèpon coma Nabbhi Muhammad. Lakar sè èkasennengngè Nabbhi Muhammad, Bapa'. Akhèrra mator, "Ya Jibril, ponapa sè èpakonnaghi Allah?" "Tello', Muhammad, du'ana sampèyan, Muhammad. Asalkan pènta sè tello' panèka, Muhammad, maka maskè sè tello' panèka ètarèma bân Allah." Maka Nabbhi Muhammad wa rafa'a yadahu. Akhèrra Nabbhi Muhammad ka'dinto, Bapa', ngangka' dâ' astana. Astana Nabbhi Muhammad èangka' pas adhâbu Nabbhi Muhammad è bâkto du'ana, "Allahumma ighfir li ummati," sapora'aghi ommat abdhina, ya Rabb. Alhamdulillah. Mator polè Malaèkat Jibril, "Muhammad, coma sèttong, ghi' karè duwâ', Muhammad. Ponapa duwâ' ka'dinto? Ponapa sè èpènta ajunan? Bân onto' pasèra, Muhammad?" Ngangka' polè astana Nabbhi Muhammad, padâ bân sè partama, "Allahumma ighfir li ummati," sapora'aghi ommat abdhina, ya Rabb. Alhamdulillah. Nabbhi Muhammad ta' sangetta parduli. Nabbhi Muhammad ta' sangetta sayang. Nabbhi Muhammad ta' sangetta nèser dâ' kaulâ bân ajunan. Bânnè Nabbhi Muhammad mèkkèr kaluwargana. Nabbhi Muhammad ta' mèkkèr dâ' rajina. Nabbhi Muhammad ta' mèkkèr dâ' Hasan Husin sebagai cucuèpon beliau. Tetapi Nabbhi Muhammad pagghun sè èkapèkkèr, dâ' remma orèng Bujur Tengnga, dâ' remma orèng Indonesia, dâ' remma ommat-ommat Islam kabbhi sè èsapora'a bân Allah Subhanahu. Lah, sè dâpa' ka sè nomer tello', "Wa limanis tsaniyah, ya Rasulullah?" Dhâbuna Nabbhi Muhammad. Sè nomer tello', ponapa, Muhammad? Sè nomer tello' panèka, Muhammad, ponapa sè èpènta sampèyan, Muhammad? Sè nomer tello', para rabu rahimakumullah, dhâbuna Rasulullah, "Jibril, ghân kaulâ ta' mènta'a samangkèn, Jibril. Ghân kaulâ ta' mènta'a mangkèn." "Terros ponapa, Muhammad?" "Paghi' Abul Basar, paghi' Nabbhi Adam, Nabbhi Mosa, Nabbhi Ibrahim, padâ aso'-langso' kabbhi mènta syafaat dâ' ghân kaulâ." Tapè ternyata, dan ternyata, Jibril, ka'dinto ghân kaulâ ghi' ta' memperdulikan, maka ghân kaulâ èpènta'a paghi' mangkèn ghi' ta' èpènta'a, èpènta'a neng akhèrat, èngghi ka'dinto syafaati li ummati, syafaat partolongan ghân kaulâ èparèngaghi dâ' ommat, è bâktona ommat ka'dinto ampon ta' tao bârâ', ta' tao tèmor, padâ mabuk kabbhi, padâ abhângkang kabbhi, padâ posang kabbhi. È bâkto ka'dinto ommat ghân kaulâ mènta partolongan, maka ghân kaulâ paghi' ta' terrona aberri'â partolongan terro masalametta dâ' ka ommat ghân kaulâ. Alhamdulillah. Senneng ta' senneng? Nabbhi Muhammad, para rabu rahimakumullah, ampon sobung omor. Tapè cucu-cucu dâri Nabbhi Muhammad aropa'aghi dzurriyyatir Rasul, katoronan Nabbhi Muhammad ka'dinto, tè, katoronan Nabbhi Muhammad. Subhanallah, pasèra èngghi para habaib. Akadhi ghi' bhuru sè èkèrèmè du'a, kèrèmè Fatihah, so'onaghi. Akadhi Habib Rizik ka'dinto para rabu mangkèn insyaallah dâpa' dâ' Indonesia. Kaulâ bân ajunan nyo'on barokah, nyo'on partolongan, sopajâ abâ' sajân sadar, sopajâ abâ' dhâddhi orèng sè salamet. Barokana semma' dâ' ka dzurriyyatir Rasul, barokana semma' dâ' ka Rasulullah. Amin ya rabbal. Kemudian para rabu, kaulâ bân ajunan ta' terrona ongghu semma' dâ' Rasulullah. Ngèrèng ghân kaulâ bân ajunan parlo kaangghuy ikhtiar. Kaulâ bân ajunan parlo kaangghuy nyo'on dâ' Allah lèbât masemma' dâ' Rasulullah. Dhâddhi ka'dinto para rabu rahimakumullah, dhân kaulâ bân ajunan lèbât jhâlân ponapa? Karna pagi ka'dinto para rabu bâdâ sèttong kabulâ, bâdâ sèttong manossa è Padang Mahsyar, sadhâjâ ampon bânnya' ètèmbhâng, ètèmbhâng, ètèmbhâng. Ternyata bâdâ manossa sèttong ka'dinto ta' berrâ' ka kacèr, ta' berrâ' ka kanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Orèng mon ta' berrâ' ka kacèr, ta' berrâ' ka kanan, berarti ta' maso' ka naraka, ta' maso' ka sowarghâ. Kèng ta' maso' ka naraka, ta' maso' ka sowarghâ ka'dinto, tè. Dâlem usaha. Mon ta' maso' ka naraka, tè, berarti ta' maso' ka sowarghâ. Sè penting salamet dâri naraka. Bâgi saka'dinto èparèksa bân malaèkat, "Ya Fulan bin Fulan, èrèng lakè', bâ'na ma' neng dinna' ètèmbhâng, yâ, lastarè. Terros, dâremma, bâ'na dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ apa calaka'?" Ka'dinto dina 50-50. Dâremma, ta' berrâ' ka kacèr, ta' berrâ' ka kanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta' berrâ' ka kacèr, ta' berrâ' ka kanan. Oh, berarti bâ'na mon ta' berrâ' ka kacèr bân ka kanan, dhâbuna malaèkat, èpakon bân Allah, sèttong kabulâ sè ta' berrâ' ka kacèr, ta' berrâ' ka kanan, tèmbhângnga padâ è antara kacèr bân ka kanan, maka orèng ghellâ' jârèya kodhu entar dâ' A'raf. Bâdâ sèttong tempat asmana A'raf para rabu. Entar sè orèng lakè' ka'dinto dâ' A'raf, saamponna dâpa' dâ' A'raf, èparèksanè bân sèttong malaèkat, bâ'na entar dâ' enna', abdhina tèmbhângan ta' berrâ'ân salaja, tatapè ka'dinto padâ. Oh, mon dâ' iyâ bâ'na kodhu abâli polè ka Mahsyar. Mahsyar ka'dinto para rabu Padang Arafah. Padang Arafah mangkèn tempat orèng ahajji, sè bâkto ka'dinto pagi aobâ dhâddhi Mahsyar. Mahsyar ka'dinto parkompolanna manossa è ka'dinto, sè dâri tèmor èkèrèm bân apoy dâ' bârâ', sè dâri lao' dâ' dâjâ, dâri bârâ' dâ' tèmor, sè nyodhuk ka'dinto apoy naraka, sopajâ manossa akompol è ka'dissa'. Molaè bilâ? Molaè Abul Basar, Nabi Adam alaihissalam. Ka'dinto molaè ka'dinto, molaè Nabi Adam para rabu akompol kabbhi sampè' akhir zaman, sè Islam, sè kafir, sè munafik, Yahudi, Muhajirin, Nasrani, sadhâjâ, Nasara, sadhâjâ ka'dinto para rabu akompol bâdâ Padang Mahsyar. Orèng sè ètèmbhâng palèman ondur dâri A'raf menuju Mahsyar, dâpa' ka Mahsyar posang. Dâ' remma engko' sè nyarè syafaat, dâ' remma engko' sè terro tèmbhângan berrâ' ka kanan, entar ka rèng seppo lakè'na bapa'. Ma', iyâ coma entar dâ' enna'. Ko' mènta partolongan, Ma', arapa? Engko' ètèmbhâng, yâ, ta' berrâ' ka kacèr, ta' berrâ' ka kanan. Mènta partolongan dâ' bâ'na, Pa'. Ta' bisa, Cong. Parcoma bâ'na, Cong. Tadâ' partolongan, tadâ' partolongan dâri sèngko', Cong. Engko' satèya nafsi-nafsi, bâng-sèbâng, Cong. Allè kabbhun para bubu'. Ko' kèng ta' mampu, Bu, mènta partolongan bâng-sèbâng, Cong. Bân ta' bisa ollè partolongan dâri sèngko' satèya. Engko' ngurusi dhibi', yâ, la ta' mampu, Cong. Pon marè ka'dinto para bu entar ka ghuruna. Jhâ' ghuru, abdhina lambâ' onèng odhu', onèng Al-Qur'an, onèng sholat, abdhina kè ternyata abdhina ka'dinto ta' berrâ' kacèr, ta' berrâ' kanan. Pagghun jâwâbbhâ, si nafsi bâng-sè. Onèng-onèng alèng-lèng neng Padang Mahsyar tadâ' orèng sè atolong, Bapa'. È ka'dinto tempat tadâ' orèng sè bisa abhânto, ta' bisa nyafa'atè. Akhèrra ghu ta' bâdâ orèng ampon ngokos. Bhâdhân ka'dinto ampon sobung sakalè la celleng kabbhi. Ternyata obu'na ampon ronto kabbhi. Pangapora dâri mata ka'dinto ampon anyènyèyan, dâri kopèng ampon anyènyèyan kabbhi. Subhanallah. Orèng ka'dinto nyander, "Cong, ma' bâdâ dinna' bâ'na, Cong?" "Sapa kakè, Tè? Abâ' ta' kennal ka engko' enjâ', Tè. Bân aobâ la, Tè." "Iyâ, Cong. Engko' satèya calaka', na'. Engko' ta' bhâjjhrâ, Cong. Engko' musibah-musibah dâ' remma, Tè. Engko' adâ' amal ètarèma sakalè, Cong. Engko' lambâ' ma'siyat, Cong. Engko' satèya èponis sebagai penghuni naraka, Cong. Bâ'na ma' abâli dâ' enna'?" "Oh iyâ, Tè. Engko' korang sakonè' sè maso' ka sowarghâ, ètèmbhâng ta' berrâ' ka kacèr bân ta' berrâ' ka kanan, Tè." "Oh, mon dâ' iyâ, Cong, aya' dâ' enna'. Engko' andi' amal bhâghus kèng nè'-kènè', Cong. Jhâ' sakèng è dhunnya padâ bân bâ'na bhâjjhrâ, Cong." Allahumma sholli ala Muhammad. Terros, Tè, èbâghi ka bâ'na, Cong. Èbâghi engko' lambâ' toman mowang duri, Cong. Ko' toman mowang bâto è jhâlân, Cong. Kaduwâ', dhâbuna Rasulullah, "Wa tumitul adza fit thariqi shadaqatun." Orèng sè mowang dhuri, orèng sè mowang kendala rintangan bâdâ tengnga jhâlân jhâ' sadaka, jhâ' èparèngaghi, Bapa'. Nè'-kènè' ghânjhârân catetan amal, aropa'aghi kertas èghibâ bân orèng ka'dinto. Dâpa' ka A'raf, alhamdulillah, para rabu rahimakumullah, ètèmbhâng maso' dâ' sowarghâ, bân malaèkat èkèrèm kaangghuy maso' dâ' sowarghâ, ghun ollè du tèngka'an, èpanggil polè bân malaèkat, "Cong, bâ'na jhâ' terrossaghi maso' ka sowarghâ." "Aponapa, malaèkat?" "Bâ'na polè abâli polè dâ' mahsyar." "Ponapa?" "Ghellâ' bâdâ orèng sè masalamet bâ'na rowa, aberri' amal nè'-kènè' konè'è kalabân syafa'atta bâ'na, karna orèng ghellâ' andi' atè mabhunga dâ' orèng laèn, ghibâ ka sowarghâ." Alhamdulillah. Padâ bân bângaseppona Ustaz Muhammad Thayyib, Bapak Haji ka'dinto, Haji Abdul Hadi, Haji Ustaz. Haji Abdul Hadi ka'dinto, polè arè mangkèn. Subhanallah. Dân kaulâ sering mator neng lowar. Irhamuni yarhamkumur Rahman. Dhu ma' ontong ghâllu bâ'na, Cong. Tang kalowarga sè bâdâ è alam dhunnya, enga' dâ' sèngko', èsto dâ' sèngko', bellas dâ' sèngko'. Sèngko' satèya ollè rahmat dâri Allah. Saka'dinto jhughân bângaseppo kaulâ bân ajunan. Mon è dâlem kobhur rèng-kerrèngan, dhu ma' ontong ghâllu tang ghuru, ma' ontong ghâllu tang na' poto, ma' ontong ghâllu tang bhâlâ tatangghâ, awak rowa bisa nambâi ghânjhârân, entar ka pangajiyân, entar dâ' ka majelis èlmo, entar dâ' molod, bisa atahajjud, bisa silaturahmi, bisa sadaka, sementara sèngko' la ta' bisa nambâi apa sakalè. Ka'dinto ca'èpon ahli kobhur. Ngèrèng, pong kasempadhân dân kaulâ bân ajunan, Bapa'. Mompong ka'dinto bâdâ sebab asbabèpon Sohibul Hajat Ustaz Muhammad Thayyib ka'dinto mabâdâ acara, insyaallah ghânjhârân sè bhâkal èkaollè kaulâ bân ajunan arè mangkèn, ta' sangeta rajâ, ta' sangeta molja, kalabân sebab para ulama ka'dinto ampon rabu dâ' ka'dinto, kong-langkong maos shalawat kaangghuy betul-betul arassa cinta dâ' Nabi Muhammad, lèbât dhâsar rindu dâ' Nabi Muhammad, ta' terrona apolonga bân Rasulullah. Para rabu rahimakumullah. Ngèrèng dân kaulâ bân ajunan. Sèttong kaulâ ta' sehat. Saros ta' sehat berupaya. Dâ' ka'dinto para rabu ampon bâri'-bâri' la ta' sering keluar, tapi suara ta' terbatas. Sound system saè, coba bukaan dân kaulâ ma'lè tambah konsentrasi. Coba pabâk ngarawangan kenapa stop. Kèng suara dân kaulâ. Bânnè kèng sona, coba ghellâ' èangghuy salamet saè. Kèng suara ampon la èangghuy siang malem. Dân ghellâ' bârâmpa malem ka'dinto neng pabrik kolè, la ta' bu-ambu, dhâddhi ta' terbatas. Pangapora, ta' korang konsentrasi. Ta' marè kong ka'dinto dâ' muqassimul awqat. Para rabu rahimakumullah. Dân kaulâ bân ajunan nyo'on dâ' Allah, ngèrèng. Mompong bâdâ kasempadhân akadhi ka'dinto, lambâng cinta dâ' Nabi Muhammad. Bahwa Nabi Muhammad ka'dinto sè jelas, sè jelas dân kaulâ mator dâ' ajunan. Sè jelas paghi' ka'dinto bhâkal aparèng syafaat. Nabi Muhammad ka'dinto bhâkal aparèng partolongan, ta' osa ragu kaulâ bân ajunan. Jhâ' pamangmang sakalè, è bâkto sèttong bâkto, Sayyidah Aisyah ka'dinto ajhâi' parep. Acarèta polè, acarèta Nabi Muhammad dân kaulâ. Bâkto Nabi Muhammad ka'dinto maso' ka dâlem kamar, sementara Sayyidah Aisyah ka'dinto pokol saor, bâkto saor. Perkiraan pokol 3 parep bâkto saor. Sayyidah Aisyah ka'dinto, kan Nabi Muhammad orèngnga mèskèn, Pa'. Lakar du'ana Nabi Muhammad ka'dinto mèskèn. "Allahummarzuqni miskinan, wa amitni miskinan, wahsyurni fi zumratil masakin." Du'ana Nabi Muhammad, "Ya Allah, abdhina dhâddhiyaghi orèng sè mèskèn, abdhiyaghi pamatèyaghi dhâddhi orèng mèskèn, abdhina pakompol bân orèng mèskèn." Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto mèskèn, Pa'. Mèskèn. Akhèrra Sayyidah Aisyah bâkto saor ajhâi' raso'na sè bheddhâ. Nabi Muhammad maso'. Sebelum Nabi Muhammad maso', ternyata para rabu rahimakumullah, jhârum ghâggâr. Jhârum ghâggâr Nabi Muhammad maso', èpangghi bân Sayyidah Aisyah, marghâna jhârum ka'dinto sè ghâggâr, kèng faktor sebabèpon tèra'an wajah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Conto itu sè nyata ka'dinto. Ampon adhâbu Sayyidah Aisyah, "Ya Rasulullah, ma adwa'a wajhuka ya Rasul, dhu ma' tèra' ghâllu mowana ajunan, raèna ajunan ma' tèra' ghâllu ya Rasulullah." Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâbu Nabi Muhammad, "Aisyah, al-wailu, summal wailu, liman lam yarani yaumal qiyamah." Aisyah, dhu calaka', calaka', musibana musibah, Aisyah, bâdâ paghi', Aisyah, tang ommat, liman lam yarani yaumal qiyamah, calaka', calaka', orèng sè ta' ngatèla' dâ' sèngko' paghi' è arè kiyamat ta' tapangghi bân Nabi Muhammad. "Wa man lam yaraka ya Rasulullah?"